Na Trinidad nos a bai e reunionnan ku tin periódikamente ku nan ta yama Sub-Regional Advisory Committees, ku ta e reunionnan kaminda e sindikatonan den sektor públiko ku ta afiliá na PSI Caribbean, PSI ta Public Services International, anto bo tin un sub-region ku ta Karibe, ku huntu ku e Inter-American Region, ku ta fei Canada te na Argentina, ta forma parti di e un di e sinku regionnan. Einan bo ta atendé tópikonan ku tin ku bai keda presentá otro aña, 2023 lo tin Kongreso Mundial trobe di PSI, anto e último kongreso a duna algun área ku mester a traha riba dje. Sentral den esaki e biaha ta tin esun pasobra tin e temanan manera korupshon, manera tax justice i tambe asuntunan di gender. I den e kuadro aki di esun di korupshon ku tax justice, un kos ku ta riba agenda di ILO tambe ta e whistleblowers protection. Hendenan ku den e aparato públiko òf den komunidat ta nota ku tin aktonan òf akshonnan ku ta perhudiká e komunidat, korupshon, pa nos yam'é asina ei, i ku nan ta trese esei dilanti pasobra nos sa ku via di korupshon komunidat ta pèrdè hopi entrada i tin un situashon unfair tambe pa ku siudadano ku un ta wòrdu privilegiá riba otro. Anto e Whistleblowers Protection Program aki ta pa stimulá hendenan pa bin dilanti i denunsiá kon nos por ataká e asuntu ei sigur den sektor públiko. Anto e Whistleblowers Program aki nos a wak den Karibe ken tin programanan einan i nan bin kue na Kòrsou i na Boneiru, so nos a duna un presentashon over di esei. Na Boneiru bo tin e vertrouwenspersoon ku a wòrdu instituí, anto einan un empleado públiko por bai yega bisa wèl mi ta nota tal i tal i tal desishon, anto e por wòrdu investigá. Akinan a sèt òp un integriteitsbureau ku lo mester a bai stimulá pa tur hende komportá nan mes den sektor públiko manera mester ta. Pero no sektor públiko so, den sektor privá tambe, pasobra bo tin e korupshon, pa bo tin korupshon bo mester tin un hende ku tin interes, anto ku ke korumpí. Anto bo tin esun ku ta den un posishon ku por duna e servisio, anto ku esei ta laga su mes wòrdu kumprá pa e por hasi e parti di korupshon.